Hello, Facebookers. Welcome to my live stream. My name is Omori Patience, and I'm streaming on both my Facebook and my YouTube at the same time. So, guys, if it's your first time on Facebook, kindly follow my page. You can share our posts, you can comment, you can like, and you can also support us with stars. Our page is eligible for stars. And if you're new on YouTube, welcome to my YouTube channel. Please feel free to subscribe, share our videos, and you can also support us with super chats. So, guys, I want you all to please invite your friends for this live stream. Our topic today is justice for Blessing Daniel. Blessing Daniel, she's a Benin girl from Edo State. She was molested, she was humiliated by the police, by the Nigerian police, because now I hear the complaints are already denying that they were not there, they were not the one that recorded her. So let's assume she was humiliated by the Nigerian police force. So she was recorded while changing her dress at the police station. This is something we must fight against. But before we talk about Blessing Daniel, let me just throw a little light to what I heard happened yesterday. I'm fine. Everywhere good. I greet you, Luminata. I greet you. Welcome, welcome, welcome. Please, guys, help me share this live stream. Help me share the live streams, guys. Blessing Daniel was humiliated. She was humiliated so wrongly. Is there anything like wrongly when it comes to humiliation? Humiliation is humiliation. There's nothing like wrongly or knowingly or whatever. She was humiliated. She was recorded while changing her dress, while removing her bra at the police station, at Area Command Police Station, Edo State. It's high time we Nigerians will speak up against things like this, because our country cannot remain the way it is. We need to speak up. We need to speak up. Use your platform to speak up for what is good and what is wrong. We should stop supporting evil things. So my people, una welcome o. For those of una wey be first time here for my page, abeg make una like my page. If una be first time for YouTube, make una subscribe to my YouTube channel. And you fit support me for Facebook with stars, you fit support me for YouTube with super chat, and you fit also share our videos, you fit also comment, you fit also do everything wey you want to. So yesterday I was live, I was talking about what happened to Blessing Daniel, because I know say many of una no even know wetin happen to the girl. So thank God say today our brother Olakoko come carry the girl come live video. So she come use her mouth take talk wetin happen, and na exactly wetin I talk na im she talk. I never meet this girl before. I no even know her before. First time wey I dey see her na be that. And my mind dey always dey tell me justice for, an injustice made to one is an injustice to all. And if we Nigerians begin dey talk, our country for don dey better. But many, many of us, we no dey talk. We no dey talk. We no dey talk. We dey see, we go see bad thing, we dey clap put. Okay, first, let me remind the one that was ranting yesterday. I no come here come rant o. I come here come talk. I come here come talk my mind. I come here come talk my mind, and nobody fit stop me from saying my mind. And so, first of all, Madam, according to my sister Classic Glory, I say that Ikpade the musician, Esther Edokpayi. Since January, I decide to leave your matter, I no dey talk to you. You wan come talk one lie to your followers. You say, why be say na when you come Europe, na people dey talk after you? Since 2019, your matter never finish for social media because wetin you do bad, and you no agree say wetin you do bad. I get evidence. You carry my name. Who you dey blame? You dey blame us say na we carry you come social media? Abi na your boyfriend na carry you come social media? Na Destiny Ebagwa carry you come social media? Sometimes for life, e good as a woman, you don be mother. You suppose dey sit down, dey think of your life. Say this thing wey dey happen so, na these people fault, abi na my fault? Na your fault because you go dey carry another person husband. Uya mo da fere wa we ne shame and disgrace la we. Almost la we gbe na. I carry we run si there. I carry gbe racket there. I know ko no my carry we there. But we na mo nyawu. We na kwe mi ne no ko we na mi odo. We na gba we gine gbe. We a carry ne shame and disgrace la life we. Almost la onia. Emi na ma wu se ese, maybe na ya zo e do, maybe na ya zedo no ma gba. Wo mo shame and disgrace ye gbe. We ya tage, they are jealous of me. Then who dey jealous of you? Don't want me meje. I dey pin we ke meje because me ma ne ne gian. I ne gian. Igwa, e life ne igwa enjoy life ne here. I no get time to come dey talk say egia don mo pa yo o. Egia dey ne right na ya don mo pa jo. E ma be ni we be je. O be o, o be like egbi nwa we because a Nigerian is always egia, egia, egia. When one papa can we so no e go viral no ma. No one man ne egia je ero ni a. Ero inwa we ya from beginning when you jere gbe eri nwa we ya fe je, when they call we je, eri nwa we je. Your songs are filled with hatred. Your songs are filled with hatred. So I don't see anything that is making you. I hear we boy ya progress. When I'm annoyed, we boy no do I beg you. Life is not by a way boy and a way boy. Life is by planning. Umo da fere pa yo wa de na gwana o se o so wo ka yo wa ke ko mo yo wa. We mo da fere we mo le le ya kian. We ado afa ni shame and disgrace ne la life. Almost la life we ni a. E mo si yo yo we gbe, e mo make a choice ni nu e. Wo yo bo we make a choice ni. E de nu total. Una wo da fere o yan ya o yan amulele wo kian. E de ro mo shame and disgrace ye gbe we. Ka kama we before. E mo si nu je yo we gbe. I ma si nu je yo we gbe. I ma su, wo su won e wo, e audio wo leak in social media. O ko nu gusi yan do mu audio we la dia. E bo mo mi e we, e mo mu audio la dia. Wo audio na ina yen ni we audio we. Ya we, ya de wo bo we. Me we we mi egbe do pa. Apart from where I go with phone, so again that money, may so rest in peace. Again, no ara gbon. Wa we mu camera me wa we me lati me ya wina. But so why dey go ne? Why we do go with phone? We wa dey ne dey Monday, wa dey ne next week. Ibi ewere. Bi mi ayi we no do we gbe. Is it by force to be your friend? Is it by force to be loyal to you? What you I made there agbe? O wo ni da me de de agbe. Uma be ni ale de ye da, uma be ni alo de. Hon ke na fesi so Esther ile di o wa we do so bonu re ba me do pa esunu. Esunu ni a. E mo si enu je yo we gbe. Wo yo bo we si enu je yo gbe we gbe. E mo si e yo we gbe. Wo si e ye gbe we gbe. Mo da fe da o mu pa. Umwele la wo kia. Usi e yo si ere ni me ya destiny ba gbon. We ye, we ma, we, osi me va destiny kalele. But just like your man me for long. My two good friends, Oleliane. Mi ye engage Nadia le badi badi, I was there. E ba me ya destiny ba gbon. Na mi e go iso bo, won do kin son pon. Won do kin ragi na gbon ya iya. Agbon ya iya, agbon ya iya ku e social media. That's your business. That's not my business. My dear Pretty, she laugh me with sickness. She get sickness for body. Just I mean, no fit laugh am with sickness. Me me ti gin ye ye. You know they look at, una no dey look am like, una dey look am like person wey dey okay. I want dey okay. Ye ma dey okay. But I will be the last person to bring myself so low. When Esther ya bring egbe so low yesterday. A whole celebrity on wa po bona nikin. All te make ya we. And they carry and that ya pe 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 pe. Ah, I'm ashamed of you. I'm ashamed of you. Hi God. That one a role model. Role model no te make ya. Ayi we we for ne. And I pe pe pe. And I ya we saga a whole celebrity. We we kin. We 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 ga we kin. I tell we kin. Then we are iwa. Come on, small small actress we don yet gone in ya gone out there. It's a shame on you. Shame. That's why we saga saga ase we u. I say we saga saga. Imagine when I want to go west well to go west wa talo no there. Talo be na go mene nuki. I can the old musician. Or maybe you go ya mo gbama we we beg there. Then Tiwa Savage go say, eh, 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 kia we, eh, pe, pe, pe. Oh, we ma be mu we, na be mu you no ata. Na be mu you no ata. E oro mo de, wọn lọ sin Osalobua. You're not even ashamed of yourself. You should be ashamed. A mother. Mother, very soon you'll be a grandmother at your age. Wàá tẹ̀lé, when they nuisance social media ya o. Eru we be ha le here. Sha, ya we birds of the same feather flock together. We ba gbo, wa gba here so we mi aje. Eru we ha le aje. If I see you, darling. Very irritating, my darling. She was so irritating that today sef, I get Sharon come visit me, na make me even hear again. 'Cause Sharon come dey watch am. I hear some of the things. I say, "Sharon, abeg, comot this thing for there." How can you, at your age, weta we small boy, we come ya paneko. How why small, ti mo se small boy na lele ne. When we je tu we kagbe, we no give me, we no give me, destiny we lele, we ma dion e. Abi no na fia ye age we re no. Madam, la wo si lo we si kodo. Si lo we si kodo, e ma se ke nuje. Justice for Blessing, e ka e. Abi anywhere e Blessing Daniel. Abi anywhere e Blessing Daniel. Ipade the musician, classic gloria. Ya we get it, yeah. I say ke nu wa je, wa agwa lezo. Wa agwa lezo, e ma gwa se ke nuje. So is it a crime that he fight for justice? She's 46. Is it a crime that I fight for justice? Semi any gbina ye justice. Yeah, win, he win. Imana le win, he, at least he gbina yo. It's my right to fight for anybody I want to fight for. She can use it to mock me, problem not dey. I dey, wetin you can ya survive. A problem, you want a nyakun, ya survive. A company will all produce in Nukun. A company where star, a company will all produce in Nukun. Well, every money they will down, my lag bofo, that year. Now, you can ya survive. You can ya survive. Ima ni do disgrace we, man. Now, we no wasun da we. Oye biekete. We ma ne gbu we. Because I was not brought up like that. You can ya survive good. At least who need survive, man? We wo. Ogu we wo no re gbu we. We ge gbu we so. Then aguana, omo wa ne rogwa, omo da fun elele. E da fun aro ri, a fun ara, abeg, I no wan dey, I no wan dey. I no wan come to your level. Me, I no come be like you. Easy, calm down, easy, calm down, easy, calm down, easy, calm down, calm down, easy. Let me take some water, guys. Imam, imam, imata, imam, we mi rock male. It's now we got a kidney problem. To God be the glory. Everything is okay. It is normal that I'm under therapy. A therapy ain't not bad. Omo wu ne gbe yara, is it a crime, my people? Na crime say person dey take medicine to stay alive. Na crime. I dey ask, abeg, muna me answer. Is it a crime? Is it a crime to take drugs to live long? Is it a crime? A shoemaker. A shoemaker na mu ye a machine for many years. Ama ono good that for Formula One driver wey get accident for France. Yeah, he go run and amu a machine on a river for many years. Last year, man, I don't remove the machine. Love you all. Like, keeping up with. I love you too. Is it a crime? Even so, what after the social media, all I mean, yeah, the level of education one. You guys are so dull. Esther, it's a shame on you. Like, you are so disgusting. You don't have brains. How can you just come out on live video again? I mean, that you can survive. So local, a local champion get making sure. I mean, that you can survive. 1 year, 1 year company kun ya survive there. Abi wo we we no nukun. Wo we a, 1 year. Yeah, you can survive. What is your business? What's your business? You know you can survive. Is it your business? Stand where doctor. Is it your business? Woman nyakua. Abi company wa create no nukun ya survive. Is it your company campaign? One yakun ya survive ya. You kun ya survive. I'm still healthy. I'm fine. We were here. You mean not girl. You mean not girl. Pardon the musician. Yeah, we get. Ultimate you know when we go live video no one ma go explain it. One ma go explain it. Wa gwan. Only no your medicine survive. I medicine survive because what is your need? One your company medicine. I'm under therapy, yes. And I'm very fine. Just that a boy there, they don't want any mistake. They put you on that therapy for some time. They check what they are doing. Yeah, even a wa. When no man leg we for wa, I get you are living well. When they met him there for 3 hours. When they met him there for 10 hours. Wa gi oma. When they ma. Oh, we, we, we. You want to, we, we, we. Iye, masi bata na mi egba. We me bata, ama we mi egba. You get shoe. We me bata. We so mi wa je ke no ke pa. We me bata. Destiny they don't respect. Or iso bo na ya kin sopon. Na ya kin sopon. E wo gi gi wa. Ari mo e ki are lele social media kia. All for you dale. Aneru na le lo ko dan. Ale lo ko dan. Ami adogba mo. Oni o man e kano de no. Ma kame. It's your life. When me bata ma we. Iye ma. Iye me ga 20, as at 25, my mother has a four flat already in Benin, Edo State. We aje. Aye gbe, my mother was a civil servant. Aye gbe ya, aye gbe, aye gbe. We la me gbe, we la me gbe je me ni me, me ni me me. Dede gbe we ya show off social media. We la me gbe je me ni me me. Dede gbe ya show off social media. See my mom, you me je school, we na je school. My mother worked with House of Assembly, Treasury. Accounting is not a joke. Origin me wo very flat in all anywhere je. Ekeni ji me na muja. My mother is in her 60s. We can say 60 my origin. E ni agi yon wo na ge. We me say 60 na ge nu je. Why you say 60? Eru kan je. We do amonu na ya gu, na ya gu a. E o celebrity. We de we da ja say. U ma be ri wa ni si won. U be ro pa, be ro pa be like the messing one. Iwe film. You see one iwe film. I'm a blogger. I have the right to talk. Thank you for the 50 stars. Ah, Uju Amie, thank you so much. What is your name? Oh, I no go. Benson, thank you, Benson, for the 50 stars. Iye musician, see one, my way competition. That is the one I wait to jealousy with. You see one. Iye at a film. So we man, like, where we for come meet? We are na iye we na. You see one, iye film. Iye at a film. So how did I not know you? We're not the same feed. So why would I be jealous of you? We now understand the jealousy in our car. Another 50 stars. Ah, thank you so much, love. Mena you wena, wena so ge. You know where my sister, you come late oh. In fact, say give us number to call him. Oh no, no, give us number to call him. Ah, yeah. I don't get many stars. Who call the Muna no vex, oh, say I no dey read una name come out, oh. Annabelle, thank you so much. Why we, Saga na your mate. Why did they gui Isabella Benson, thank you so much. Amen. Stars been was say three something bana bana. How come? Wa we say we. Thank you all my star givers. God go bless. I go reply all of una one by one for comment section. Wa we say. Iwe film. Iye ate film. Leti ate film na wetin go we drag a roll. But ya wa ga followers no lele we wa ga re na stupid ah. Easy yeah jealous. Ah, wetin I wan jealous for? I no dey act film. I no dey sing. Wetin I come dey jealous for? Na it to say I dey a feed now, maybe I dey sing or I dey act movie, I dey actress. Una fit talk say I dey jealous. I go take am. Say maybe yes, I really dey jealous. Iwe film. Iye ate, iye, iye, sing one. So we might na like, we might na like, we that devil, but where Sadokpa yi? We might devil, but where Ikpade the musician? We are devil, but where? Wetin I buy for your hand? Ime do demi kwen obu where? Other way, you can pay Radio Miller Council. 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 Thank you, 100 stars, love it. West Kakabo. Joy, thank you so much for the 100 stars. Radio Miller Council. And that one, now you tell me wetin happen, oh. I no get wetin I do this woman. I never even call. I know say if I dey talk like that, I never insult her. I dey talk normal gist, normal talk, normal talk. Imaitie Bone, justice for Blessing Daniel, AKA. Because I dey watch Olakoko live video, I dey call from there. I dey share am for all my blogs, on my page. Na dem dey vex for me for. One, I wan ask una one thing. I no get right to share person live video. Me no get right again to do wetin I fit do. She dey share people live video wey dey insult me o. I no dey complain because na her right, na her Facebook. Anything wey she wan use am take do, make she use am take do. I no go fit complain because na her page. You understand? So why be say my own come dey pain dem for body? Why? You know you say radio, wetin I do? Our job na total different job. I no get where I for dey compete with you. I no get anything wey me and you get. Me and you no dey anything together. Èyí náà ń rọpa ní ìwé, èyí náà ń rọpa ní ìwé. Mẹ̀mẹ́ ìnà yìí sí òkú jealousy, jealousy. Ètà lọ láwẹ̀ gbé. Kinu ya la industry ma. Ọmọ ìwé rẹ̀ gbé dùn náà. Una guy, una, we shall mighty guy here, but take try no guy here, but eti we ma so, and eti we so, eti so lo ba ni je, eti so lo ba, eti wo do eti we so. Bi ma we. Nuna mo ni ma re ogo bo. Bi ma we. Nuna mo ni ma ni presenter, ni presenter asaga ima, bi ma we, we do te ni ma we. Eni le radio ni. Uwe tama, oh, uwe the audio. E dey inside this my phone. Tama no tie ni zi, ene Classic Glory, ene Sandra, iya wa mu industry na ria, bia ya mu industry ria, bia wu. Esther Dokpayi, no mi sese, vi mi awu. No tama gbon emi ni uwe. No wana gbo, no wana gbo ya mewa. Uvie ni ma adogo bo use. Ama me no know where, but Saloba know where. Thank you, Elvis, for the star. Saloba know where. A president of Aro Gege, no mama ti gwa, because I'm not here bo, I'm not get gwa. But all sunu da ya ya fe mo. E wa ya fe ni side we ni wu ni. O ya sunu da ya, o ya segbi ya. Ni ma we. Wa gege mu ni colleague we are ogo bo. We are mo bo, we are you na 18 local government. Owo no mu izobo lele, why ti, why ti we? Because me ti. No na feel very remorse for what you did. Because e ma po bo le luwe. We not do active for mu. Thank you, Kimberly, for the stars. God will bless all of you now. Thank you guys for the stars. We not do active for mu gidi gidi. Abeg, mona, excuse me, I go carry my phone. Oh, go carry this phone. Ọlọ́run àti fún ẹ mú o, abẹ́ tí ẹ rẹ̀ wá gbé o. Na Enoge be dey call me before sef. Enoge, I dey live video. Ọlọ́run àti fún ẹ mú. Ni ma wẹ̀ wọ́ pa. Thank you for the 75 stars, Juliet. Wọ́ pa, wọ́ pa, audio wọ leak. Ẹ ma ṣe nu ṣe yọ wẹ̀ gbé. Esther, igu egun ana, ima ero be we si. Igu egun as a reasonable person. Also, suppose we can na ya fe ke de na mu nya ma we. Because of the hatred in the 500 stars. Thank you so much, Mercy. God will bless you. Because of the hatred in the ma. Na mu ni ma, wo be mu ni ma, ari ogo bo, wo be gbo nya ma. Wo be gbo nya ma, because let they say, let peace reign. Let peace reign. E ya nwa, because man suppose no segwe. O segwe mo are station, because mo leak audio we. Ogolugu senior do leak audio we. So what is not my business? What have I got to do with you? Thank you for the 75 stars, Pat. God will bless you. Where ilele where una? Where ilele where there? No be me. From the beginning of everything, na she be the problem of herself. But she no wan admit say na she be the problem. You see woman wey get man, nobody no know Edward and Destiny for the whole of Benin. Everybody know dem say dem dey together. You shook head inside. You like the man. Mama ti we we ko deadly we wonu kunu. Oh. Thank you, Michael. Ah, Michael, thank you so much. Michael na my very good star giver. God will bless you, Michael. Uma munu kiunu. We mura showcase lele ya kan because uma make I don't blame you because all your life uma lele gbo pe abere oni there. So to you, to you is a very big and mighty person. Mase kenuje. Mase kenuje. Because wa won no deri akpane ya akpane ko ko we pano a. At least mele ko na pano we go. Kenu we kene le we ama there. Ma oni do gie we la e do gu me gwan. E do gu me gwan. Because me we saga be no ya we saga saga me I enjoy saga me. Agbo ya gie wo me gwa we no ya wu e kia wu we pe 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 pe. That time don pass. I when radio. I when radio. I when radio this time. What's when you have to power? Thank you, blessing. Ah, on the another 100 stars. I always say, thank you guys so much. What's when you are the genesis of your own problem? Instead of you to go back to your drawing board to go and see where is this problem coming from. Oh, because you have so much hatred inside of you. And no matter careful, that hatred will lead you to something you will never believe. Aje webo, musician ya fe no, no ma je webo, no ma je America, je London, je ya ma ero. Ni ma ve jo ya ve jo. O wo ya sun e, o wo ve finish e. Because ya wo vi ogwe, ya emi asin ya bo ri ya ri ogbo titi ve ke ni aje. Thank you so much, Sandy. I will say thank you so much. Ri ogbo titi. But no, instead you are putting blame on everybody. You are putting blame on ere na na pe jo. I take pe gbe ojo ni gbe ojo ni awa pe e because e ma na hia gbe wa bun gbe gbogbo e. Iya jealousy me o. Iya jealousy wa ka mo bo wetin ya jealousy we. Ojo we laja. Won ya trace ke ni ojo we la ladia. Wa mo wa do ajo we je ma gbe we social media. E o celebrity we wa ve jigo ya mu na do age. Hey, that's my brother. I no get one of Shen Shegen Nation. Vicky, I see you. I dey see all of una. Una no vex o. So I no dey call una name. Miss Precious, I'm seeing all of you. I'm seeing all your love. I'm seeing all your likes. God will bless all of una. Miss Precious Gold, I'm seeing you. I'm seeing everybody. Etiosa say, I see you. I see all of una. Just that I want concentrate for this thing wey I dey talk. Make I no lose track. Emo say nuje yo wegbe. Love, I dey see you. Ma say nuje yo wegbe. Obi e edopa yi. Ma say nuje yo wegbe. Ma gu we gwan. Wa gege la download there. Ere, why you people always boasting that you have money? Money, money, go, you money, no, ata yin gwan. Oh, where my Zara? I forget to bring on my Zara. Kon Zara ni agboto wa. I have your ni do ama we. Zara we ayo, ya ayo no there. Iji me Max Mara je measure. Max Mara ya ne ni go na ya kinye one shirt. But so one shirt be $4,000 euro. Come on, one suit, but so that time make Zara, Zara ni Zara, Zara ni Zara, Zara wa ye Zara wa dele, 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 dele. Zara, Zara, Zara na dele ko na jane ma go full luggage. Omu ni ma we ni a select. Awe ni ya select ni ovio ni ya jani ya. Owe ya yo no there. It's just show your level of backwardness. Okay, no wahala. Shows your level of backwardness. Because if you are not backward, now this time in life, 2022, all of you ya ruo. Ema, you are where je Cavalli. You are where je Dolce and Gabbana. Iwa we ju pon no de no se pe we na de la na da ta na Zara na wear so ko me. Me I still talk like my like oh ko me. Eru wa ja. Ibi ogwe wa ti gba fekere wa onu wa clear agbon ya yo dere. The man wey wetin we do you? Wetin we do you? When I want, ima do also industry. Ima do also when I also everybody come fight for their daily bread. Where he dey when I we boyare. Ugwa aka logo me no dey. Where any yalu we oru me bo me oru me me oru we. But he can't go disgrace you where because I'm supposed to bring you down. Nuwedo. Ikpanu we lo yeke. Iye obiri me yan. But I will not come and be saying that here. Ya akpane ko Esther. E ko me kpano we abi obi we ya kpano we ko mere. Is it not my right? Must every child no ma bia. Ya ikpane ko, what's your business? Akpane ko. Eba we degbe ni we doni. He says, I was so ashamed of you. Again, why I tell you we hotel room, take wa train a voice you wear. No ya, no awe ni, no la video, no agwe fancy we go, why awe rubbish. And your boyfriend is also there, your man friend, your sugar daddy. Obere wa ma mi agewe. Ya akpobo lelue, ori eni o, egwori. Ya le so wa eba. That's say you want me, you gotta do case. My sister, that is not if you follow me drag case of Benin. My leg long like my leg long. Because I no dey announce myself. Ken wa ja oju ni me me no so me. Ni aso bo be kunya ge ko be na agbe me wa. They will rescue me. They will rescue me that way. Imagu we kwan wa gege la jan wa la wa do aro ve ra lo vi ju e ge ije ne ro vi e. Eru me bata, ibata ni we gba, ibata we me bata, you get shoe. You never wear basmala for your life before, for shoe. You never wear lumberjack. Me no gege ga ya no pon. We je lumberjack de, we je basmala de bata. Ama we we gu, we jo de we la. La shop e basmala we Roma. Like, I didn't know you give me go very good. No, le. Thank you for the 100 stars, Maggie. Maggie Ebony, Wesley Kakabo, thank you. Like, mass mara shop, me are giving you go. Other talo, why are you always bragging? Let me tell you one thing, Esther. Let me school you a little. Women school, we mageleje school. You are so dull. Oma adole, oma, e good to train children for school well o, better school o. No be by to go school, no know anything for head. Oma no dull, let me school you a little, Esther Dokpayi. Me have my life now, there are some things you don't brag with. You know why? Because they wear away. Ni ze pidgin, you no make it now understand, because you might not understand what I'm trying to explain to you. It might look so awkward in your ears that you will not understand. So let me go to your level so that you can actually understand what I'm trying to say. As you see this life so, there's some things there, they are raisable, or is the pidgin, the 9999, all understand. A life in our jena, eh? Emi soro na ya ruo, when was na ya ruo. We ma any because we da migo dey. So na do na some migo na e shaki we. So lo ba no go we migo no bun so that na make na e shaki we, because even we me na ma se dey to se na ege ga shaki we. Ikama we. Emi soro we life na na ya ruo, because you know why? When was na na ya ruo we life? Because they wear and tear away. They are zebu, ebo we nihin, wear and tear away. Maybe she will not understand. Because emi soro na ya ruo we life, we ni kmonje, we ni bataje, because nya metin solo, nya metin ria. We ti wa je Jojo Amani ba, wa wa la jan isi opa wa ri e, o wa nyanga wa. Ma understand? We ti wa gbe Cavalli yo we ban. We si ba e, maybe you gbe wa ri we, eyan pa wa shuke ni bata ni o wa. O wa ri e wa, don block am already, is, no worry. O wa ri e wa. Ose no na mi ege aje gbe ni radio ni ya ruo the life. You understand? I try. No matter how big it is. And another thing you look at my way is that ono asun afe ne, ono asun ame limelight ne. Ni so don abeg. Uri ya we, uri ye fua. As a star, no kin, we star kin. I swear ni man ibune social media na tie bo no kin awe ane. But in ya ladian because a star ya kin. But we star we kin, we do attend a care we react to as you we. Area we not pa you we. You are not a star, my dear. I tell you whether Zara na cloth, Victorious, if they ask me. Now for her na cloth, oh, Zara is the lowest. Is the Zara, H&M na the yendo table ni there. In ya cheap is a book na dere Europe. You understand? When you say we do not use, when we are remove a camera, the river ni ave the well ajan ni ave we se keso na de look mono mo se me mo kono boom. But yara never ha iwa ege quality e ne iwa ve daji ni gbe me. Ale ni me no metin pa ya gbon re e no. Em na metin lose e no. Hey, thank you so much. 500 stars. Mwah, thank you. Thank you so much. Ah, I must call that name. Oh. Ah, where you want vanish go? Where you want vanish go? Owen, thank you so much. Owen, where's the kakabo? Ave ni ya ti pa ba kwe. Those are things ne long spam, ene use. You understand? So, ave ni emi rokpa, we ya yoni. Ukpon na wa ya gwegbe ukpon hin. Adena dia ve we ti seven ni jimeje, iyo ni tema sama we Esther. We ti seven ni jimeje, Adena dia ve. Ije me ma fio my go one day. Ije me ma we for one night. Obi re ngwina. Obi na pa di ngwina ne son da de pa. Ije me live a fake life. Ije me ha me ma ne ma re document ya re no vi ya ye meeting. Ije me ngwina yi goge. Okun igho, eno ko ya kun igho. Iji me at the age of 19, 20 or so, and win ane. Thank you for the 50 stars. Thank you so much, Owen. Hey, Owen again. Where's say? Ije me so akun igho ne. As at 24, 25 years, ije me be four flat in Edo. A Sapele Road, Oedo. Wa wa eyegbe anything. Never. Madele, as at January ni. As at January, when January maga agui, owan wa bu, honorable wa bu, wa ya inye, no ha ma me ni ge saga wa social media. Ya no e, o enje me kakabo. Ije me push over. Mo ini je me nu we. But so ya ini, I know if not by now, wa mi egbe we na we kan. Ibe imi anu we mo mi si ai, si ai, si ai, si ai, du de mo. Emi kere ke kan, just emi kere ke kan in that one because why me wina? Why me wina? So very easy na haya mu wala than haya expose wa. Ah, Owen. Owen. Again, 50 stars. Thank you so much, Owen. Emi kere, I haya expose wa. Awa expose wa ni owu wa fo. So wa like wa agbo wa ye gbegbe so. Try your best. Live a low key life. Succeed quietly. Make money quietly. Enjoy. Face your family. And when came ala kes ni we dona, ene use it. Ona e came ala kes, o we wa dona, it doesn't have use. Oho we ke na wa gbe me gwan sakwe. Ene no we, ene no we le gbe because isi nwa, iye actress. When we je, anything I really tag in our way, it must affect you. A life you don't know we January. A year go me beg. Una ro bi ogun egbewe. Iya be yana wa. No be this girl. They want this girl come dey insult our daughter Easy. We no want her for Radio Emilia. The elders in our meeting. Yeah, we hear gwalo man no ga ro bi o obi ya because enu mi man na dey sitting now. My way me there. In my way me there. Even one igwe. But what for my igwe we na there. Say na Easy me I come dey. I na we hear gwalo me. Osakwi hia ne mi la ne me ruru. Osagbi na ne we ne yi me igo. Iye ki me na do meeting me ma re wa. I call him make am me SIJCT ma I cancel ene. Because of unyi me me. Because of a respect ne ma me. Unyi me me o si e. Ne ma na gbina yo because ya ege ma me ma agbon ya ga tagi ya de. Ona de bo. Ona re ona we I no dey come o. If you want like a party, we ma, hey, Yahweh, I no dey come, I no dey come, I no dey come, I no dey come, I no dey come. Thank you, Sharon, for, hey, my friend don give me stars, oh. Oh, BJ, BJ, stars, man. Thank you so much, darling. Sharon Pame, the only puckish one. Who go give my love red head? I want you block that person. Ah, no worry. I go block the person wey give you red head. Love, no your worry. That person, you no go see this, you no go watch my next live stream. For this live video, ya wa go, ya wa be, ya wa block it. Fine. You go give love red head. Echo. All the supporters in me, when red head you, always supporters in me. Ah, another 50 stars. Sharon, wetin dey sup now? You want to sleep with me? You want to sleep with me, Sharon Kwame? You want to sleep with me? Another 50 stars. Eye, Sharon ti bo kadi o. Eye, le jo ya na tota ya na we ya gwalo we, because obi se he, I pay my dues. When he pay dues in go wari, pay dues in the see. Omo no, omo si, omo take be mama, e ma beg, e ma beg the goodness in you. Yana we ya gwalo, yon egbe kan we no de, maybe no do confirm me, yan gwalo we radio. Egbe na kan we, but egbe a kan we, try to control yourself. Thank you, Michael. Oh, Michael, still give me another 50 stars. I will say egbe me, oh. Egbe a kan we, try to control yourself as a celebrity you working. As a celeb looking, because everything might dey by him. Because I mean, we are the train station man, I know around the way. I mean, I know how we come give me autograph. But Elia Keka, not just wow, Elia, me the video side there. The train station, I'm a boy, high or no hon. When we now train station, my ebo ya na gbera we. Gbera we do no we zedo, eso we gbera we sef. Eso, Esther, how you dey na? Yeah, how we come give me autograph? So you are still a celeb. As a celeb, we hini. Or suppose no, I calm down. I will me. I think me mama no. A manager where they low. Oh, everything they come well down. Odafere now a manager. This word, eh? Thank you, when, oh, thank you, Edos. I want to thank all of you. Sisters just go everywhere. Oh. Hey, thank you. Oh God, another person. Oh, thank you, Black. 200 stars from Edos King. Thank you so much, Edos. Thank you, Owen. Yeah. Now bless me today. God will bless all of you now. That very loyal manager. Demon, no, demon. If na me do that thing where she do so. If na boy, na small boy, they say I go the friend so where did she talk on live video? She no forget say her own dear body say she carry another woman husband, they follow body, they waka, they go. The wife and the pikin dey house. But she carry another person husband put for head like ukoki. If na any of us do am now, they for don dey laugh us. Thank you, Grace. We say. Iya ga give man, dey okpa woman well now. So na me do am now, or maybe na Eve do am now, or na Love do am. They go say, "Adasere." Money go agbo, no go any. Him own wife go gree me, that woman carry her husband, say they do manager up and down. It's okay, akwea. Emi na ugwa e, wa wo ma e, wa we na do akobole ugwa. Nya akwe. Dey mo we ba e, presenter ya we topic ne. Thank you, Ero. Thank you, Juliet. 200 stars. Thank you so much, Juliet. God will bless you. Di me o we ba, if the son me carry on that woman husband, they for don narrate me, they say, "Easy o, Adafere o, Adafere o, easy, Adafere." They for don dey shout, "Leave the husband alone." Leave, or this song, a child lady wa, or ma go wa gwa. Blessing, thank you, blessing again, blessing, we say kakabo. Or ma igi wa gwa, wa ya na lulu ekpin, because ya egbe no. Ya egbe is free to carry on that woman's husband. Ya egbe has husband possess right to carry. But di mo we ba wa na lele ya nesin. Wa fie gogo lele me ne ya small boy na give me belle. Or ken wa tabe live video. Eti fresh, small boy na lele ne. I dey where everywhere good. We mo were wunya, we na gay. No, you give her attention, Monica. Mona dey put love and like. Mona not give her attention. First Spring TV, I see you. That's my sister. Oh. Festina Peters, Izelizwa. Ini Mosegbe, the fashionista of Edo entertainment industry. If you know say you beat Festina, come outside, come talk am. You say you know say you be girl who dress is a Festina Ladiana, you know the competition. Festina Peter is the most dressed Edo celebrity. If you think I'm lying, argue with your phone. Another 50 stars. Thank you so much. IY. Wese. Ah, 100 stars. Josephine. Bado ye stars ya. Hey, 500 stars. Who dey? Any aka Osage Wese o. Iye, no wonder you stars stay back me today. Quincy, yeah, Quincy, oh, Quincy, mwah, mwah, mwah. Na my friend oh. Quincy, mwah. Quincy, thank you so much. Na I know say na Quincy oh. Quincy Agbele style na eh. Eh oh. E good to get better friend oh. You see am? They see my friend. They see am. Your friend fit chest am. Your friend fit chest am. Na they see am. 50 dollars see am. Na they see stars. Oh, our leg dey. Okara yo. Quincy, Quincy wan choke me. Quincy wan choke me. But I see better friend. Na see am. Friend with class. Quincy, me say what be were ne? Wa gbele yo. Quincy wa gbele yo. Iye. Iye. Quincy wa gbele. Festina is not thanks, it's the truth. It's the truth. Me wey be woman go say wa je say we o Festina we jo. Festina we jo. Eh? Festina we jo. You are good. Festina ga gwa ba ni meji me ye jupon ya hon. Ma mi je. Ya we zara ya jo. Ya we zara ya jo. Ya we zara ya jo. Bruno, thank you so much. Even if it's 50 stars, my dear, you must be grateful. Okmo me so when I win your way, or easy, money no easy o. Me gwa kolo big ma. E kolo big ma. So money no easy to make. Yeah, Bruno don give me another 50 stars o. The stars is not showing for you, but it's showing to me o. I have 4,600 and something stars here o. I don't know why I no dey see am. Me dey see am, the thing dey give me joy. The life no pass planning. Ededegbe ya tai. Ekenene ke dey. Isi e ajo. Go back to your drawing board. Bruno, another 50 stars. Thank you so much. Go back to your drawing board. Go back to your drawing board. Go and see where your problem started on social media. No be me cause your problem o. Iye, 500 stars, Patrick. Wetin dey happen na? Why you dey bombard me with stars? Wetin dey sup? Emo se nuje. Emo se nuje. Owe we nugu si mi odo. Omo ojo we ladian. Oteme no ma Monica Ambrose ona pe ladian. Ni ma make na e ni ma ya ni ma make na e ni popi ma wa gbon. Is it a crime? Why don't you go to the source of your problem and handle it? Why are you giving us stress? Why you dey give us stress? Why you dey give us stress? I dey ask you. No way. I mean, you my, I mean, you my, my. Where we bona gba agwan, wana agwan. Ojo ni yero. Because of the respect I have for my godfather. Ose ni na pe. Bruno, thank you so much. God will bless you. Another 100 stars from Karen. Karen, thank you. Another 200 from Quincy. Quincy, what's up, man? What's up? Go to the root of the problem. Stop coming out to disgrace yourself. Go look comment for Aproko. See the insult wey they give you. I dey shame. Olasegun, thank you so much for the 200 stars. God bless you. I dey shame for the comment section. The people dey insult you. For the fact say I no like you, but I no like make people dey humiliate you. I no only want you for Radio Emily. I no want you because I wish I see you, me and you for fight. A disgrace to me. Yeah, I've been at the stage. When my me away for long, I've not seen you for more than 4, 5 years or even 6. You might me away. My way, my day quick. Anyway, when they money, my day quick. Classic girl, I see you, sis. Thanks, guys, for the sign. You see, my friends, they thank all of una. I don't know wetin we do. More time, because now we dey to tell the radio man agbina. Na the truth o. Yeah, agbina, police all go settle, eh. My queen by the police station. We no we go as Italian language. I found iyo, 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 ne wa agi ma gbo. Evidence ro. Iya we to be ya. The organizers in here, nana asunu. Owe na we yi gwa lo we. It's not by force. You go get no wa we pay, wa return, eh. Wa refund the money no area no wa la wa return, eh, because wa ma return ya you wa go. You go no wa refund the girl. Ma yi gwa lo we. Ma do gbe ye. Unu agbon tayo, tayo, tare. Unu agbon tayo, tayo, tare. Ẹ má gbọ́n, ẹ má ta ná, unu agbon na get talk pa. Ye ẹ má ta ná o, unu agbon na get talk pa. Unu agbon na get talk pa. Wa do gbe, ikwe o, eh, ikwe o, eh, ikwe o. On the August 14, if you are in Modena, you are in Parma, you are in Piacenza, you are in Bologna, all of you fall back to Radio Emilia. We have a gig. Free entry. Quincy, Quincy, wetin dey sup now? Free entry. Thank you, Quincy, for the stars. Quincy Wagbele, stars in your man. Oh. Hey, say no ma. God go bless you, my darling sister. Free, gate fee free. Na do bubble gate, na do enjoy summer with live band from the great indomitable Sunshine Omorokiwa. Come, let's party. August 14th, Radio Emilia, all road leads to Radio Emilia. Come and enjoy. Oh, in Verona, yeah. If you are close, Verona not far now. Come enjoy. If you be girl, you no get you want stay, you stay my house. Oh, one get that. Come stay. Say you dey fear say if we don finish show, you no see train take go back. Come stay. You see where I sleep. Palome Tower. Blessing, thank you so much for the stars. Palome Tower. Ẹ mọ̀ say nu yo egbe. E January ni wo we se gbe. Okay, e no ni tunu e January ni we we are we gbe we January a. Iwọ na to rere, na nyege, aproko ke igbe yo, blogger no ma ene gbe. O igbe yo we we, why be say if you dey abroad, January dey abroad, January. No be the house for say you wan slap somebody. O wa ga je wo we ha gbubi o ma o. Ye ma, o ma ro wa, o ga ro wa, ma re we bo. Since January, say na kelele ade. When we are we bo for show. Una mu mi, you know, atalo. Yeah, they just slap you. If I stop you, I go follow your wife for five for hours. You turn me for ne. Wo re ma mia mia. You think they will forget? A life in a so a problem, man. Obi ma, ma ya sie. We cause it with our hands. Abo meti so no na, wetin ze, ze say yo no na, say ro no ze yo. Wo we my man. Ese do boni e obo no nota. Di me ka mweni we yo go bo dan dan dan. Emi anu, emi, Bruno, thank you for the stars. Me ka mweni we yo go bo, ni we, we gbi me na work in we. Ime me ka na mweni, ime me ka mweni ni we yo go bo de. We na do amweni me lele sam dale lo go bo kia. Emi anu gba lo dagbo na umi star. Pwe. Wa gege pa, wa gege mweni colleague we fi ya ro go bo. Wa gege ta, all of una dey do. I no dey do am. Iwe bo. Iu. Ya, wa ya no boy no redo di ya face me na. Ya ma face me. E wa ni we bo ma we ni da ya bo. Wa ha do bo we bo we gi negbe we nu ya ma. Enu ya ri ma ni ke wa. E jo bi ma we ni je be bi we. Come on now. Sometimes go dey use our brain. Na mama born me the way e take born you. So you wan treat me bad, make my mama no, you see say my mama no go cry. Mel, there, where can I come up? We ma drag, wetin we dey drag? You see one, you are taking, you ma already drag now. Why you come dey insult me for social media? Yeah, we now. Yeti gbinane Blessing Daniel. Ime video on social media na gbinane. Is I have a right to fight for whoever I want to fight for. And justice for Blessing Daniel. Justice for her. Wa be arrest her, wa be arrest her. Thank you so much, Bruno. Bruno Wagbele stars your Bruno. Wetin dey sup now? Wa be arrest her. Oni ma se wa mo ari gbadigbadi wa ma dey station wa mo vera la wese. Oni ma yere se wa na yere a video e ba e. Then some presenters come dey talk say na so the man no dey there. His voice dey there, the audio. Even when man message dey get, see yeah, voice everywhere. Ah, is that not Destiny's voice? I say yeah, that's Destiny's voice. And we always swear oh. Kingsley, thank you for the 100 stars. God bless you. Now, a Destiny race when oh. I don tell people where you wan go run meet say wa go help you ne. If they come here we race when eh. I don't know where we need. I don't know wetin pride dey do these people. Wetin dey as you come out for social media, wetin dey there to call the girl say Blessing lawo wo ewere. You go your call lakoko lakoko lawo wo ma we. Ima tell you ma we mi later but wa lawo wo wa forget. This matter go all die down, but pride no go let them do am. Pride and all those social media person, all those social media people wey be say they ereri ya ma gba no lo nudu we e ya o. E so wa ma we e so ro ereri ya ma gba. Eni ori eni oji ya ke. Why me matter why I told you? I will you why? I will you why? That is the question I want to ask everybody. Bruno, Bruno, Bruno. Thank you. Oh, thank you, Bruno. I will you why? And they go do your own sister. Mo talk true. Emi na why why wo my so ma no even gbina the girl na even right to gbina ne. Ma even right. Wa nya dua na na get bini. Oba omo no ba na omo no ba omo no ba te nya do. A te omo no ba nya do. Wa gu gbo ba si ye do na wa na wo ma na oni ye do iga gwa. Ni ma ga gwa. Ni ma wa e ni nya do bo wa e. Won na ka wa ni me ni the presenter ni ya this gwa gwa me. Ya wa e, can you say what I did to you, Esther? I want to know what I did to you. If not, I no go fit forgive you. I wan know say see wetin you do wetin make me give your name to presenter. Then I come say okay, na wetin I do, sorry. If I offend you, I will say sorry. I will move on. We ma wo na de ni ma de wo bo we ma wo we. Owo me ukiyan. Ewe ma de TV. Owo me ukiyan. Ya we film me ina ya me crew me papa pa se ko we we no bosse. Ima do so bo we do ku we do pa we Esther do me light me o, Esther do me camera me o. If I only me wa ga mu ya wo wa. Ima ye dey complain. Ege ni wa mi o wa ti my lady. The only thing I ever gberu eru complain e man is complaining ya fe e man is le guy we ere boni me le guy eru complain. That was the female Francis Nice guy no need no costume eru complain ya fe. You are always filled with complaint. Any girl who are here with a destiny who get away, any lele guest no boy, any king wa be gbe a that you don't even respect, you don't even believe, you don't even trust him. Ere ya wa Wesley Hotel, ere ya wa location, ere ya wa Wesley, you were complaining. You see, but thank you for the 100 stars. Wesley Kakabo. You're always complaining about him. You don't even have one trust for him. Ere no pa lo ya ke, ere ya wa e, ere ya ye gbe ya gba lo, ere ya we no pa, you were the one complaining. So what have I done to you? I'm asking you today openly, publicly. 2019 wa vere, wa ma ge wa ne, wa ma me visa, if anything, ya na scatter, who dey breathe? God don shame them. God don do this one. Why you people like that? If I just new go Canada, come back, you know, make noise. Or what so why give on here, shame to my enemies. Enemies. Na ke me one ye we boa. Or you say turn wa na ya kin oge, and I near we go there. Why you guys like this? Why you guys like this? Why you guys like this? Why you ene? Ede gbe ma ya travel pa yo ware je holiday. I own unu ya. Or while I go the next year I beg a picture of the guy or they will, hey, you don dey abroad. Or for Ogugwa, wa me visa, wa keba ni so I go. God has disgraced my enemy. Urukpale ge gan dojo. Ah, here no here dopu where they won't pa ma we na dojo. Where they won't pa. Do you have a light that they want to off? Why wa swear? Why wa talo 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 talo? Ene wa la wa gbe because of wa me visa. Na be ka keje wepo. I tell ya, oh, na mo ke travel ye kere we ke tun aje webo. Holiday are we na igbale pe ya re France, ya re Paris. Excuse me, excursion, excursion to Paris, excursion to Dubai. Ma travel as a child, I've been traveling. So what is so special about it? Eruna nano, wa ya dey, wa we do ye, wa we do ye, we boje. I'm not angry at your abroad, no. The only thing me I want is justice for Blessing. Is that a problem? If I win, I win. If I lose, I lose. Na my lose. If I win, na my win. But here the problem, what have I done to you? Have you ever seen me close to your sugar daddy before? Ima siko ede, Uriah Ekege. The last time I saw him that I was so close was when one of my friend died. Honor the burial. That was the last time I saw him like close to close. He doesn't know me, I don't know him. But Donny, I've always lived my life a quiet life. Nobody knows me. But they can be hearing of my name, easy, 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 but they don't know me. Because he went there. He might police station there. He might restaurant there. He might anything that will carry me. The only thing here beat or a traffic light. I don't go traffic, but that traffic come make me get person wey big for police force. Come make me know somebody, because the way I take talk to the DTO that time, na one Hausa man. I talk to him and say, "Sir, I was wrong. I was rushing. Please, I'm sorry." The man your boss laugh. He say never see Nigerian wey dey remorse. Say if they come station, they dey shout. He say, "But me, you admit one, I dey beg." I say, "Because I dey wrong." See, from that time, me and the man come be friends. I come, he not even dey Edo State again. But I still dey communicate. Na so the life dey be. You dey get friends along your life. My question to Esther Dokpayi right now, what have I done to you? Is it a crime to talk? As sister blog dey talk, like, go meet her. Abi na because say I be Benin girl. I be blogger o. Waka girl, wa we blog in any, we blog in any millions. Taloba, God too great o. Na so the Marisi Yamu go laugh me say, "Your blog wey no dey get views." Go see the blog today. I don monetize. I get 56,000 followers. Blog wey no dey get views. People dey pay to put their music for my blog, and you said my blog no get views. Say my blog no get views. Today nko, e don get views. But e do ya go we wa kwere. If na una, na my blog come dey get views the way. Edo Entertainers blog. Na ever follow, go follow on my blog. Edo Entertainers blog is my blog. I'm on Instagram and I am on Facebook. I have two blogs on Instagram. I have African Music Blog. Na me get am. Edo Entertainers Blog. Na me get am. Facebook and Instagram. They laugh me for the beginning, say your blog wey no dey get view. But today nko, if na there, na e come turn around. They for don use am take do live video say, "Hey, yeah, God don shame my enemies." He has no enemy. Na so na get enemy. Wala wasilo wasikodo o. I don't need that kind of life. People say you everywhere na nyenye, everywhere na owa, everywhere na enemy, enemy, enemy. Why, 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 why? I not come to enjoy life. Why I enjoy life here? No, no, me, eya, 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 enemy, enemy, enemy. Oh, wa me. I not come to enjoy the life. Not to the life for wala wo wo. Wa calm down. Your level of enemy is too much. Wa see one from beginning January to December. Egia, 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 egia popo me o, egia roda o, egia ri eke o, egia ri ugbefe o, egia ro nisa me o, egia ro we me o. Everything egia, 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 egia. Why, why? What is the problem? Are you people so? And so now you can't reach that everything about your life is just enemy, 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 enemy. Agbere involve. Agbone kere na, agbone 12 o'clock now. This small life wey we just dey so. This small life so. Oh, one hour, yeah, yeah, yeah. Edo Entertainers Blog. Maybe I say the name, please. Edo Entertainers Blog. That's my blog. You guys should calm down. Take a chill pill. Everything about your life is enemy. All your posts is enemy. God has turned my enemy to shame. God has put my enemy to shame. God has enemy, enemy, enemy. God, enemy, enemy, enemy. Enemy, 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 enemy. Enemy, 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 enemy. Enemy, enemy, enemy. Ah, ah. Calm down, ẹ rọra. Ẹ rọra. The life is not like that. Life never reached that stage. Take it easy upon yourself. Enjoy life to the fullest. Forget about what anybody has to say, enemy or whatever. Calm down. Erin akpokpo we o, erin akpokpo we o. Awo bo ni wa DCV we, mo no pa kpokpo we, wo kpokpo egbo e. Ya mi ego we were gbe. They are just deceiving you. Nobody dey kpokpo we o. I never one day talk bad about you, say make Esther go. No, God forbid. I come dey say make Esther go down. Why? Why I go dey talk am? If you can't get the money, you want yourself feed me. Why am I feeding, eh? Eh? Wetin you feeding, eh? Thank you so much, Mabel. God will bless you. So wetin I come dey pray for you, say make you go down. So even if you come millionaire tomorrow, you no go feed me. So why I come dey pray for your down? I no fit pray for your downfall. Why? I no even dey think about you. Since 4 days, since Saturday, I dey course. Even my friend dem, Twinkle, know I register for course for online. I do the course, 3 days course. Saturday, Sunday, Monday. Na in the evening like this, I dey get chance to come take dey do wetin I dey do. Even my friend for Ireland, she know about am. I even tell her, I dey study. I no get time to come dey think about you, say, Imuna, welcome to mume. The only thing wey your Imuna, wa mume, wa beg Radio Mila poster. Now, all the Radio Mila, ma o. Now I tell the boy, say, no problem o, that day, I go buy ticket, I go come fight you for stage. Before you know, as you dey waka up and down, my show, I no dey come. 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 And the boy say, ah, they don't know. Before you know, elders make meeting, they cancel your show. So what's the big deal? Everybody dey cry. Ave ive hon we na le don no we show we Milan we vie. No we Spain we vie. But only my camera, a life in yano. That is your business. Messy one. So in winning, in winning, in winning, in winning. Oh, Osaro, you come dey give me. Iwine gbugbo my dem mume. I no just concern me about you. Lawowo, Silesi Kodo. Madam, Silesi Kodo. Silesi Kodo. Face your problem. Go to the genesis of your problem. Si odafere ahe. Yeah, only go see ahe. Because level pass that one, the guy level high. You dey, na your backbone, and you know, me pa get go. So, all of, only my camera. But if any problem you work it, you are face the problem you work it. Go solve your problem. Ma'am Irina, you know, I greet you. No say as you pockish. You carry front, you carry back, everything dey, mama. Everywhere good, everywhere collage. Good evening, Mercy. Go and solve your problem from the genesis. Stop blaming people for your own error. If any man like you, oyster. Stop blaming people for your own error. You go where you see. E ga blame him ayo. Boya yo da fere. O ha na mo ojo na mo da social media. Tete Monica ma pe, won be aye pe. So stop putting blame on people for your own mistake. A mistake in where you see. Where I mo down and ah no now. Esther supposed to have brain. Thank you, Violet. Wesley Kakabo, thank you for the 99 stars. Suppose one reason gbe so a problem na where you see ya. You caused it with your hands. Nobody did it for you. Wo we ojo wo we leak ni me na arugbo e wo we do agbe me ba e. Wo we no gbu e, mo suppose ni agbo e, be gbe ya agbo e. But na you dey say we aye. Eni me rugbo audio we a. Eni me rugbo audio we na. Ima ye be gbu e. Ngwa, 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 ina be were. Wo ye silly ma kia, wo ye silly ma bolo akia, wo ye tell me ma, ekwe mu wa, nene mene wa feel it, oh, don't have mu we, we ranu tie ni o wa nu we feel it again. Tie ni e unu, be bold to talk. Oh, Stella. Be bold to talk. Hey, God, we agwa, ana eno re gbegbe ko, atalo ladian, a ewere, ebe ya we ni. Ogu wa je very o. Hey, yeah, thank you, Smile. We say Kakabo, 99 stars. Ah, now bless me today. God will bless all of una. You understand? Agwa. Ateli no regbe ko ladian. Edenu ma ewu. U me ave social media. O se, o we na re agbonia. O I get go against you because why that one audio egbe, why ya this one go ema. Ogu wa. Why ya ri go ne Facebook me nice one, pe tu wa ri go ne no ya this one go artist. I mean, you are mau. I tell you, category, audio leak. Now we suppose dey vex for you, Esther. But now you come dey vex for us. I don't understand you o. Na me say make your boyfriend wife carry your audio come out. Abi you hear say me I know her. U nye to u pa kan ewe to the story. Because me go am egbe me you ko ni je. Ife ko wa live a life in. The other place now we to all twins we nu come wa like a weaving. A twins a weaving yaje. U pa kan ewe to be word. That's again Rihanna na ring. Again your pa go awe do. Because only waka about we winner. That was the only time me that like story word na ya wait. Then the second time in life story was again man ya wait film with Classic Gloria. That place was your shop. Now I'm a man I get that film. In my life story there. Because ekene go bijo ni mejo. Oh, thank you, Ma Desmond. Thank you so much, Desmond Pretty. Kisses, thank you so much. Another 99 stars. Imejo there. Am I all the way easy? You see, easy for I not be that kind girl. Ask my pa, he go tell you. Nobody talks bad of me. Eh? Okay, Diamond. Thank you so much, Diamond Pretty. Imejo there, igwa wa o. Ekene ma bijo ni ijo. That was only two times near Tony. I went to fix my hair, Rihanna, and went to shoot a film there. Finish. Ama we to atagi hon. Ima hon. That movie, a fine boy. The movie dey YouTube. Dey Oga Lancelot YouTube there. That was the only time where I don go there two times in my life. A weaving was very right from time. How e wan take happen pass Destiny? If the person wey do am no fit apologize, she come dey put blame for people wey listen to audio. Okay, as I come listen to that audio, na crime say I listen to the audio. Instead make go follow who carry the audio come out, go follow. They don't hear wa so that they go right video. Na me wa le ni wa ya so. Me le de ba ya so re o. Eh, wa gu mo audio la dia o, wa da ki o, wa mo audio la dia. Eh, o ye ma face on ni, na do a face ma no da me audio. Who face on ni? Ekene Zoke dey actress. Na le o, you no divide o, na let people comot for inside also. Two abi three. The rest we dey together. How you take divide? Out of 5,000, 10 comot, na be divide. That no be divide o. We still get 4,990 people still dey. Only 10 comot. That no be divide, my dear. The industry no, you no get time wey take divide. Eh, e no dey YouTube. You don find out. I no even know. I think say e dey o. That was the only time. I no be girl wey dey waka waka up and down say, "Hey, I must go here." I no be that kind person. So no, no, atare Kevin ya isi egbu we na mi ya iwu. Justice for Blessing Daniel. Justice for Blessing Daniel. Mama mi si yo egbe, la wo wo. Yo boy on kure. Uwu fe gbe, fe mu go we akia. Uma koko me. Me ve fe vo gi me. E di agbe mi ra e. Imi ponjo. Imi o ipe, imi o wa stage. Ye igwa lo wa gbon sa oba ma u me ni hana do aso ba go sa lo ba o. Uma wo na me o. Uma wo e ya gba. O sa we se. O bu jo bu twan. E pon mo wo ro mo we baba. We se baba ve gbe me. O sa e gbe me ri ra o. Sa ba we se ma ri ra o wa wo jopa. Location ni magba o ya de re. Mama Patuso is my witness. She's still alive. Mama, I no dey worry myself. She's still alive. If de ba le le gbere, imu ba ko ware, if de ba re. Ima vie ba ne dokpa. When director Sarah, wey you know, I no dey sleep. I no sleep. Ya we na dey like motor me dey pa. Sa we se o. Me gi ete wani gboma kan. Sa we se o. Muji we se we gbe me no pa we. They have eaten my ass before. They have slept. Na me ye me dey like we yan. E Sharon ake we bodo du pon ode ode no ni. Film wey Sharon do Eshikito, the full cloth wey she take do Eshikito. Na Ebony na carry everything. She no leave one. Ye te ne Sharon uni ye, ni ye uni ya ye ta. Nya carry la ne we ye. Two of them. Thank God the man dey ba wa we. Man dey ba wa we one day. In fact, we e wo gi me. Man ya gbe wo kan o. I said they don't sleep my house one day. You never sleep their house one day. We ma ri ra ya de ya ma mu ya yo e denu ya de ra yu wonu. Ya ma ke we bo du de to du pon gwe de. Life na wa ya gwa kere wa ya te ni ma ni ke we u. Eni wa te ni wa pa ni wa pa ni wa pa wa u na me wa pa wa we ni ke ya u. Sharon na ju pon e wa we ja ni ya ede ede mi wa je o. That one wey dey the zuzu. Ede wa je e kwe e kwe nu e kwe na wa we progress. E kwe nu mo wa we sike gbe agwa yan pa wa focus na yan pa. O se na le ne. O se na le ne 440 na ne ti le gbon ma mi ya na ku. Ya post a link ma be page o why you go post their link. No dey support them again. Or why you phone wa mogun gbe wa mogun. E na wo ko me. Me I no fit for this kind of friendship. E na le. Magui. Mama gui. Mama kan. Iwa stop e ne me ira go egun na fe ko wa mion. Ina mion pa. I no dey like friend wey be say no wan make everybody progress. Just wan make only one dey progress. Make the rest dey down. Me I make na tie domosa. Call je, call baba, call sister. That kind thing no good. We all can win together. Ededegbe ya tell, we all can win together. If you do movie, I share am. This one share am, that one share am. E go go far. And sister Kwe, me I share music, ma why you dey share their music? No dey share am again. Ekwe, now which kind friend be this? Here we do here. Here we do here, madam. Enough e ko le o. I run for my dear life. Thank you, Magodo Avi. Ah, my brother. Avi, Avi, don't leave me. I don't see you dey do my hair again o. That's my Austrian connect. That's my brother. Avi, what's up now? Thank you for the stars. Wese. Area Leo endurance. I don't know. I comot. I no want because all of us fit win together. You know me say as I dey here so. As Sharon dey, Sharon na my witness. I look Sharon, I say, Sharon, your Facebook don reach to monetize o, mo do am. That one na friendship wey dey want me, make friend progress. Na me carry phone call Festina, say, Festina, your Facebook how far? The same thing with Gloria. Everybody, because I wan make all my friends progress. I no wan make only me one come get stars, dem no get. Eti yaruo, but we all as friends, we fit win together. Nye na so one report it. Teti mami ye le ku ya le woge ne ne si because nye di ugbera ne. Kwa we get bu mere no ha ma mere easy come do am for me. We no let am come. We can all win together. So you come go dey report me to somebody like Sharon now, or come go report me to somebody like AGC Mimi. Go reach Brother Siba, everybody. I call all of them one by one. Where I see say their page don reach 10,000, I call all of them one by one. Say we go fit monetize all of my page. I dey work every day. I be person wey get good heart. All my colleagues know. So some of una wey go dey write them for inbox, dey report me. They no dey listen to una. They know me personal because they have been with me for years. I no dey chop alone. I no dey chop alone. I don't chop alone. We all can win together. We all can be successful. No be Chioma, Chioma Chukwuka. Wetin they call the other one? Chioma Akpota. This girl I don follow work before. Wetin be her name again? Ufoma, Omoni, Uche. They dey go trip, Dubai trip. They no be friends. They be friends. We all can be winning together. All where they radio, you want me all your friends dey under your feet. You come dey call girl wey big, your friend, you come dey call her my girl. As me, all those I go dey call Sharon my girl. Only, oh, that no be disgrace. That no be humiliation. You get people wey dey stay with you, they call them your girls. My girls. They be my girls. Your colleague go come turn your girl. Akwa arewa wa ma wa wa ma si wa kin. Why your colleague, why your girl wa? We all can win together and become successful. Why you radio? I make me your business. Only me one dey top Odunga. Na me be the champion. Na me dey top. Na me be your guy. All of una go come dey respect me. Na be the problem wey dey happen for the industry. Hey, mama, Koje, no vex o. I no fit comment for your daughter birthday o. Facebook restrict me. I no fit do anything. I no fit comment. I no know why they restrict me. We can all win together. I no be person wey dey keep something for mind. This say Ebony so. Me and her quarrel one time o. Oile ya lele do ne, mama no go away YouTube ore. Na me she still come meet me. I still forgive her immediately. I no even carry her like say we don quarrel. You believe say I reach Nigeria, full 1 week of my day, every day of my life, I dey follow this girl go solve her problem every day of my life. Because she get YouTube for many years, they no gree pay her. And the money, she get about $1,600 for that. The money big. Now I said, this money, you must get am. I took my time. But the, you know, you where ni me. Thank you so much, Mama Rina. We all can win together. All my colleagues wey on the seat, they say all of them get. I call all of them one by one. Hey, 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 yeah, you know, how far? You never do your own. So we come do some. Come say some never reach. I say, okay, see wetin you go do, see wetin you go do, make you reach. Wetin again? We can win together. We can make money together. We can give ourselves contracts. We can become millionaires. We can become billionaires all together. But doing this one, saying you only you want just come dey chop. E no make sense. You can't turn somebody who came to work in your industry, you can't turn her to come be your girl. You can't be your slave. You can't dey do, help you dey do your house chores. You go dey do madam. E no make sense. I hear mommy. E no make sense. When I look this Blessing Daniel case, for example, that girl don spend 6 years and 8 months for Zion Club. That girl be like who get money. She no get money. She even dey rent. That's to say, even when they wan go arrest her, even Iya Egbe no even know her house. Person wey dey meeting with you for 6 years, you no know where she dey stay. And she be your PRO. And here you do arrest her, omo, wey odo maya wa. Owage, owage the girl. Person wey dey follow you dey work, your errand girl, and dey do all your work. You know say these people, they like to use you as slave. Thank you, Miss Nelly. That is what friendship is all about, mommy. You don't know where she's staying. Somebody who was in with you in your meeting for 6 years and 8 months, you never knew her house. The day you knew her house was the day you came to arrest her. That was the day you knew her house. As a psychologist, you're supposed to know that that girl was an errand girl. She was a nobody. Golden Heart say no be juju. Na juju now. Na somebody na come describe the girl house 6 years and 8 months with you. You never knew her house until the day you want to arrest her. Now you come know her house. I hear, mommy. Thank you so much. Thank you so much. Amen, ma. Wese, amen, ma Juliet. Thank you so much. You understand? 6 years and 8 months, you don't know her house until the day when you want to arrest her. That's to say that girl was a nobody to you. She was not loved. Now she not get sense to know say, because who love you must one day find you come house. So say, I was stay yi. Ya do throw away. Me, on Christmas Day, my workers, I dey go greet them for us. People wey dey follow me, dey work. Thank you so much, Baby Fresh Love. Thank you so much for the 50 stars. God bless you. I dey go greet them for us. Ah, another 200 stars from Ese. Ese, thank you. Ese Alowan, Ese Kakabo. Thank you. I dey go Christmas Day. I just call my cameraman, say, "Na your house I wan chop Christmas rice o." I go go. I go greet them. Say easy, your leg do. Na God do am, na God run am for me o. I go go greet them. I know all my workers' house. The only person wey I feel say I no know her house now, na be my baby Ituan. And the moment I dey step my leg into Nigeria, I dey go sit down for her house. I go even sleep there till daybreak. And as I dey go, I fit buy small small things wey we go take jolly ourselves. That one na private. You understand? The life don pass that stage wey be say human being, you no care for human being until the day wey you wan go arrest her. Then you say make we no fight for justice for her. We go fight for justice for Blessing. If una do am wuruwuru for Benin, we go carry am go Abuja. I no wan know wetin happen between una. Where the case dey be say why una video am inside police station? You don't have the right to video someone under the nose of the policeman. Wetin the police come dey do for there? The police will tell the IG what they were doing. Why did they allow that person to video? I'm a buwa with case of my man only go and we're already doing the work. That should be by now. People are supposed to be remorse about it. Say, ah, sorry, but ema remind you wa we no really come wa ma real life now. Ema no remind you wa, they will still leave you by the wayside. Thank you. Now they talk. So Queen Love, because she was a nobody to her. But person follow you dey Nigeria 6 years and 8 months, you no know her house. But the ones wey dey abroad, you get their house address, you get their identity card, front and back. You already get their house address, you get their postcode, you get everything. But the one wey follow you dey Nigeria, you no know their house address, you no know their postcode. Or you say that arrest na una omana ge wa kama ya arrest because of war of yewe. According to her today, she say e cause am. You no dey curse people. Generally for here, you no curse your senior or your elder for industry wey help you become who you be today. We ma tell, we ma rovi ogi age yen. Only arrest we. Arovi wa do wa be, but wa aro ma me no balo eh. Because you can't go carry am put for station because say una get person for station. Well, sha, we will get to the root of the matter by the grace of God. No be my power, na God go do am. Anything wey I get, I go dey give them. As my power reach, kere kere ari ni ya. No be see ya we no pa. All the thing I will your pa. It's not good. We should learn to respect the human being. For the fact say person no get money, you should not mean say you go come dey molest am, dey look am like shit. Life no be like that. Who no get today fit come get tomorrow. Yes now, mama. They tell the girl say na she cause their accident for road. She na abomination food na she go cook for the party. The girl come insult her. Say why you go talk say he cook abomination food. The audio dey wey the girl take insult her. Now they all go arrest for abroad here. They come arrest person say insult me. Wetin that one come mean? They no fit dey remorse, mama, because this matter no be matter wey big. If na me, since the tear the girl na we gwi te wa we ni ya scare we la wo wo je gwi e gori e gori. La I will pay for defamation of character. Ya re mi kere gwe la wo we gwi. I'll come out on live video. I'll tell everybody say where do me la wo wa forgive me. Iwa we ma ere o go viral we ya na. Ite we ni we ya mu e mu ha ye ma ni ke gbe. Ma ere o ju se me wa la wo wa forgive me. Wa la o blessing la wo we gwi. Won opa ma hina. I no sabi do saga. Make you come sit down for here, make you do the saga now. Make you also need to mafia na negbe me ti we iwe it's on a saga. Make I come give myself headache. I no sabi do saga. That way we saga say, I be zuo, I we saga. E matter na what die down, but no pride. Na me dey reign. Na me the hottest. Oya, this is gbugba. Agoni owo wey I no sabi do saga. Come do the saga by yourself. Come sit down for this chair, make you come dey talk am wetin I dey talk. Nya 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 gegbe me wetin we saga. Ome ome me maki. Any go answer na ma seven na one me nita. No dey wetin I dey talk. My dear, forget Ayelala. She herself know. Yaka way. Okana ya, Malaka way. Yoka we meme. Una dey laugh. I no be mad woman wey go dey shout. Say I no sabi say I no sabi do saga. Are we go with saga? Why they gonna not there? When you get with the saga, need to have fun. Hey, princess, you no quick come oh. I wan even come on, and now you come dey come. Una dey laugh. Hey, see my mommy oh, that's Mama ID one of United Kingdom. Iye no gay. Iye no ere no ame o ame agbomo. Call mommy like a son. Ere egbo e. What we go with saga say? Yes now. Osaro say be number one. That way we were say, "Oye, that thing anya gbe do atalo wetin we saga. Ido awe na. Kenije na ibo bo vu mo pa e black ibo. Ni awe do atagi talogbe." Hey, see mommy Rina don give me 200 stars. Oh, hey, I don reach 7K today. Now don give me 7,000 stars. God go bless all of una. 7K stars. Who dey? Awe ni anya gbe. My mother na always no sabi do saga. Go give them hot hot well well. Wetin? Which one? Why you want to hot reach again? Make I see my hot, you say. E no hot. And they give me star. No, many stars. They give me 7,000 stars. E no hot. All my followers know say na so I take dey talk. Igwa ngbeda no na ya gwa kere gie nwa me. Nwa me. Yeti ya wuji ya wuji nwunere. Hey, another 100 stars oh, from Omoefe. Thank you so much, Omoefe. Where say? Oh, we Davina dey laugh. Ah, what let me ask her? You no enjoy the talk wey I dey talk since. Maybe tea saga, kwe saga na teme. Una no enjoy am. We ma we say, oh, I don give the hot hot. Kwe hot hot. Amere no ah. Na hot water. Wait, the hot hot. Eh? Amere mano. Ema ni we saga ni nyagukpon we saga. After the life, then ya wukun ni ya rie. Ena, as you talk, I know some people wey no want to also have van on me. Ye very oh, you me van on. Ye ti am afie na iba me. Imune egbe wa wo me, thank you, Miss Gold. Ye ti am afie na rude. Imune ye ti agwe sadokpa iba do mu afie na sapa la o. Ye nya mo nya ye ya mu afie ye ya mo ido ya wu. Ye ya wu. Ye ya wu. Before you know, ye ya wu. O kan paracetamol re wa ni alari eme o. Afie na afie ame o la mo ame do mo ame do mo ame no ko yo mo o because they don too over talk. Thank you, my love. I no go too shout, Davina. Ekwe kwe wa wo the saga no hot reach. Amere no ah. Na hot water. Provided wetin I dey talk, people dey hear me. I no get, as I just dey, I just dey cool. I just dey tranquil. You are cool. You are calm down. Yeah? Anybody come and shout me? You say me get time for a person as I all big reach so. I come dey talk to one person wey head not correct. That means me sef my head not correct now. Say my head, I use pillow take hit chair. Igbo, Igbo, Igbo. That wo yet you want you. You don't wetin you cook. Also you video wetin you cook, make you bring am more look am. Ake ni ba, ake ni jo, e ma gbon ni ke, e ma gbon, ma gbon, ma gbon, ma we me, e me, e ma no ma so ma. Na that one she go shout, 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 shout. Akwa ti mo shoko ni cry. Omi me po mi o. Omi me po mi o. Wa ku me yi mi o. Wa la wo wo. Emi wa wa gbon wa lele we kia. Amu nye yo, amu nwinere, wa mu nya un koki. Wana o ne gbu e, o ne gbu e gege bi mi aru na yi. E me gbina ne gbi me na. E gbi me me gbina na, uru de gbi me na laja. Keke justice for Blessing Daniel. You can pay. Kwa ro wa so. Wa so ne. Kwa appease the gods o. You know the gods I'm talking about. They laugh for YouTube. Everything na just wetin I dey do since how many years? Why so go, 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 over where you till today? Wa ma be fi we, wa ma be change, wa ma be repent, nothing, nothing. Wa be go, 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 wa la wa. Me no, me ni zegbe no ma, ize iwa e. Me, those are you way. Wa, wa ma senia. You no reach. I'm fighting for my rights. I know my rights. I'm fighting for my rights. I know, no, no, my rights. I'm fighting for my rights. You dey only dey give them good views. They dey look you to the views. Yes, so God go bless all our star givers today. Oh, hey, the stars still everywhere today. 7,000. Many there. Igbe, igba, megba gboro. Oh, boy. Oh, Saya, you get time in there. I no dey craze now. I come dey follow people dey craze or I dey craze. No, na why I tell you why you lawa. Yeah, I'm with juice. I'm with juice. I love you. Me do ninye bai. The way group call bai. Group call me hey yeah. But so my house, my mama dey call 5 hours, my gist. I will like Facebook. I will, mama, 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 Facebook. Mama, mama, since more than many years, my kewe, mama, gbilaja. Because I understand egbe. Anybody I go, we are settle everybody straight. Understanding is key. Fake life and fakeness. Wala wo wa de ni me you nu wa de ni me ye gbu wa re o. E mo se, e mo se, e mo se ni wa se ju gba gbe wa ya gba le. Ekene audio ke ladian. E social media man no wa e audio. Wa to wa mo audio wa wa mo ladian. Wa ya solve the problem wa wo wa. Dem try no return Odafere ye di mo Odafere lele ya kian. Wa na me kian nesin. Odafere ri mu kian. Wa mu kian na mame no na wa. But ya po bo le wa e. A wa e a. No ro wo do nu do. Presenters ni ro wo do ni won do wo wa. A mo da fun wa pa ye ke wa yere a mo le lo e kian wa kwe a. Wa kwe a presenters ni ro wo do ni ro wu we. Ni mo do wo wa, wa kwe no ma mo, ma we mo da fun, o da fun wa le lo e kian wa kwe a. Una go gree. If una go gree, good. If una no go gree, God go punish una. Thank you guys for watching. I love you all. Thank you for the stars. If you are your first time here, please follow our page. Please share our videos, and you can support us with stars. Stars no dey get too much. My colleague Aito Agbinidu, on Sunday she got 11,000 stars. This one so na shock me. God go bless all of una. Both the people wey watch me, God go bless una. Both the people wey comment, wey like, wey share, God go bless all of una. Because person I no dey, I no go talk. I no go even get the stars. The ones wey don first give me stars, God go bless una. The one wey give me today, God go bless una. The one wey go still give me for future, God go bless una. The one wey don even give me, God go still bless una. Another star just come. Wa say bless una. Yeah, why? Bruno no want the stars of here. Bruno, we say, oh, we say, thank you so much, Onwe. Thank you. I really appreciate you. We say kakabo. Kaya we say, because e no easy. E go na emo kwan wa. 50 cent o, 1 euro o, na money. E no easy. You know how many hours you dey stand? 1 hour job, you know how much they pay? How much must out of your money you can't give? Na who dey give, na dey give, na heart to give. God go bless all of una. Please, guys, don't change. Don't stop fighting for the truth. If me easy, wey una your like, if I do bad, una tell me. Una not to say because una like me, una come dey say, "No, easy is right." No, why we down wala wo wo. If una love me and I go wrong, I beg, make una tell me. Why kpobo me? Ni do ari ayi wo vie vie a Owen, what's up now? Owen, what's up? What's up, Owen? What's up? Another stars. Why do I kpobo mere easy o, easy this? No, tell me the truth. Let me learn from my mistakes and correct myself. I'm always open for so I'm sorry. I'm sorry, no be something wey this I no fit talk. You understand? I'm sorry. I'm sorry. I dey talk am here. If I go wrong, I'll tell my followers, "I'm sorry." Ah, 100 stars, Zino Dan Jesus. Thank you so much. God bless you. Hey, God, sisters. Oh. Now maybe Ogbu today, Ogbu Chechelenche. Sisters, they pour on me. Thank you so much, guys. Thank you. Always learn to, when you see white, call it white. When you see black, call it black. What is wrong is wrong. What is right is right. Ah, Sayande. Hey, they don burst my head today. Oh, hey, sisters now. Sisters now. Hey, I wish I can get out of my bed. That for be. That my bed there. Facebook too do me sha. They don't give me stars. But now, oh, God will bless all of you now. Aloba Adebawa. Thank you to my YouTubers. Oh, Choice. Choice, Ese. Iyalekwe, Wese. Wese, Wese, Wese. To my YouTubers, thank you so much for watching. Please, if it's your first time, subscribe to my channel. You can share my videos and you can support me with super chats. God will bless all of you now. All right, my YouTubers, see you. Then let me face my Facebookers and finish this live video. Thank you. Thank you all. I really appreciate every one of you. I always say, man, thank you for the stars. 7,500 stars. I never get them before. Yeah, why are you? In fact, yeah, you. Ah, princess say please stay. Princess, I don take for here. Oh. You just dey do press up, nothing glory. Classy say you just dey do press up. Princess, I don take for here. Princess, you need to watch this video from the beginning. Princess for, I say princess, justice for Blessing Daniel. I'll try to reach Ola Koko so I can reach her. I can actually tell her to go and meet my godfather so that they can actually see and they talk. Let's see how we bring justice for her. They need to pay for defamation of character or apologize to her publicly. That's all. If she agree for the apology, she go take. If she no agree, they pay for her defamation of character. It's not nice to bully people. It's not good. Let's call a spade a spade. So I no care to know who video am, whoever video am go pay for am. I no know who video am. Because now they don dey deny say no be dem video am. So let's see how it goes. Thank you, Mama. See you guys tomorrow by the grace of God after my class. No, you see, I have an online class going on. I have to stick to my laptop like this. So after everything, I go see una. All right. Thank you all so much. Thank you for the stars. I really appreciate you. Oh, make me go dey cry. Oh. Thank you guys. God go bless you na nyafu nyafu. Nyafu nyafu blessing go dey upon una life. Nyafu nyafu blessing go dey upon una life. God go butter una bread. All my star givers, all my followers, all my truth tellers, God go dey bless una nyafu nyafu. Make una stand for the way of truth o. If I dey go wrong, make una tell me. Make una no sweet coat me for anything. No sweet coat me. Tell me when I'm wrong. Let me know I'm wrong so that I can correct myself. I can become a better person. Okay? All right, Favor. All right, Mama Rina. Everybody, if I, Linda Kozwa, that's my mama. Golden heart. Mwah, mwah, kisses. It's Wendy. Thank you so much. Thank you, Bruno. Thank you, everybody. Thank you, Owen. Thank you, Princess. I'll see you all some other time, guys. I love you all so much. Mwah, kisses. Mwah, bye.